Mirjeng Rongpi non nangkeleji 2027 abaha aphan Nilip constituency MAC ticket kehangdunji aphan nelitum pherangke pen karju. Nilip constituency kaparlo Chokihola Lindong Rongpi arong amekar Mensing Rongpi lapen Kache Rongpharpi atum asopo Mirjeng Rongpi lake inut Nilip along rat asai klem kedam kachepadukpik abangphu. Alangli pen nelitum News Fast Karbi Anglong pherangke Moses Teron pen chehut cheputpon birta rat aphan pachini. Mirjeng Rongpi lake inut Nilip along pen rat asai keklempon keduk kelak atum aphan kerap kipipon kipi kepajirponver abangphu iklo. Lapen Mirjeng Rongpi akai alamo mathadam pulotangte alangli lake inut kedamtang apor ahut PDCK along inut risim kangtang ke-ot pen Karbi Anglong angkang along nongnam kachethangdun klong abangphu iklo. Halaso apor ahut Karbi Anglong angkangpi phere meme lapen okchung hur anpinsi do. La-anchot ta kalisi alangli 2021 aningkan malom pen Karbi Anglong monsam kedoji aphan pura PDCK asong pen setame ekor chetokponlo. Laso aphi 2025 aningkan pen Society Against Anti-Social Activities chihek pen SAA, SA chairman chemanpon iklo. Alangli pen kemang lapen akar-i alamthe nelitum News Fast apherangke karju kethak ahut lamthe kachethan ateng le pute non nangkeleji 2027 aningkan aphan Nilip pen ove kimi angbong pen Nilip apharman aphan MAC BJP pen ticket kehangdunji aphansi joijoi pen chesik chedangpon bomtanglo pusi chethanpon. Alangli pen kachethan ateng le pute neli rat asai keklempon bom lake neli sailo lapen keduk kelak aphan kerap kipi kepajir along rat ahirjume longji lapen rat nangchetoidunji aphan akenangsot. Lasi neli MAC ticket kehangdunji along setame Nilip arat setame rat akenangsot do nangji pusi klardak pen chethanpon. Tangte angton alam kacharju kethak alam le arjupon sinang pusi nelitum News Fast Karbi Anglong pherangke Moses Teron pen birta nangpale. Ekor chetokdet 2021 aningkan pen, ekor chetokdet pen, juntu Karbi Anglong along keklem nangji kedam nangji an song pen, junior ati pen ke ako puthot nelitum society aphan kanonglor pen, isi Society Against Anti-Social Activities pu asong mate thek pen SASA asongsi nelitum non amat keklempon bomlo. SASA asong along non neli mei por mane chairman artumsi pen bomlo. Lapen nelitum kadokave non society along initiative aphansi klempon bomlo. Lalo, alangli sarpi, alangli sarbura, alangli kedo adim, kadokave atum kham, itum aphan kham pajir bomlo. Lasi non alangli social worker alangli Dibha Barlong damtang, penang motor seme alangli kham theklo. Kaprek kaprek ketai along seme Facebook, kaprek kaprek along seme theklo, alangli nangli damtang kerap kipi kepajir, kosonsi alangli kaprek kaprek asai, kosonsi alangli bang klem bang klem kedam theklo. Apotsi alangli labangso keklem kedam pen alangli kenang dam pen non kevangji MAC election along seme alangli chesik dunpo pusi kenang dam atum pen kachini lapen birta lo. Labangso aphuthak seme alang hok le lapen alang le itum kachini dakji aphansi neli ako labangso alangliphan kami bon aphansi chesik ponpo. Lalo bang pisang ho, nangli damtang ho, bane non MAC election aphansi nangli hete, ya, karjap dunji aphan neli ho, arlo karjap dunji aphansi neli chesik ponlo pusi kenang atum angsai nangli lo. Apotsi labangso along kachesik along nangli, angdengsi do, lapen nangli arjap dunde tu nangli bhala aphan nangli isi matha pon. Non kevangji party ticket hangji pu lalo, nangli BJP pensi, party pensi, nangli ticket hangji aphansi kachesik kachedang, koson kali. Lalo nangli tangte CEM Tuliram Ronghang itum Karbi Anglong along ning chethenei nangli keklem kedam, ning chethedun nang koson nangli pangthai kono, so sak dam nangli la kham, kham dikla nangli. Je CEM Doctor Tuliram Ronghang sir keklem kedam lake neli det de kadokave ilitum Karbi Anglong chot kali, ilitum all Assam chot kalisi, all India ta alangli keklem kedam mesen pu abangke alangliphan thekdam. All India along keklem kedam mesen ajoinesi doctor kachetok longlok alangli lake Karbi Anglong aphan development pen chenglok kaprek kaprek ke scheme, kachingthur scheme keklem thek a CEM ke Doctor Tuliram Ronghang CEM henlo. Laso apotsi alangliphan neli kachoroji si athai avedet anlo. Alangli keklem dam apuan kachepeduk, ilitum Karbi Anglong along ke ilitum first kechengsi a CEM pen an kam keklem nai ke Doctor Tuliram Ronghang CEM sir henlo. Lalo, kan pernah kan thea jibon kita. Nangli news neli belong social worker. Sitame itum along neli belong asai kan pan song sami u. Do sami nangli tum ketheklong, ma nangli kachini ateng pen. Kosonsi nangtum keklem kedam, mate nangli keklem kedam athak sami nang ham pon, pajir pon tri. Lalo, abang putin leader do pulo he. Sita neli belong leader do pen nelitum ali do. Neli thekthe akam nangli thek. Nangli thekthe akam komatne thek, komatsi leader do pen halaso akam kethek. So, hala lagi pen penang alam ke long long lo. Lasi alangli lo, asai kam abang ke lo, social worker alangli. Pini abang alangli kam lo pik hai mo sang ho. Tame alangli lo ke pini abang pen. Nangli non si ticket kehang unji, property ticket kehang unji, alangli nangpiklo. Nangli kurban lo. Lasi nangli pini abang pen sai lo pik hai kami pini nelitum jo sang nelitum atum abang nangli chingki nangthan lo pen lo. Nangli than kurban lo.